nangnelo. Arni dingklum pen alangliphan kelangji, arni dingklum pen alangliphan kachingkiji, alangliphan kachethanji pu ilitum akemang do, lasi pini abangke ahok ahak pensi alangli ilitum alongsi vangphutlo, lasi ilitum non abangke mei ta chodam apotsi ilitum ke ji, lasi non abangke ilitum mei ta chodam apotsi non abangke ilitum lapu, lasi non so, to lasi non ako, puthot alangli, kan ilitum kedeng pon dun lason karcho dun aphansi, non neli choningrilo hala puthot alangli aphan, lasi akehai Angtong Ingti Kathar nangliphan pen, non so, chepachini aphan choningrilo. To. To lasi ako. Lasi non apor lake, ilitum anuttin abangphutin sitame chini, je election apor ke alanglitum do longle sang longle, ladak lake vang pen ako hem chedam lone lapu kali. Alanglitum a-schedule do ladak pen kebarthu pen ako alanglitum ako meeting along, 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 lasonsi alanglitum lam kethan dam nangji, kepachini dam nangji, lapuson kachonghong pong ke-ongdung arat atum dolang. Lasi alangli dak pen dam pusi. Ako non ladak pen damsi Bokajan, Bokajan kon ke, lasi non ilitum alangliphan kadokave ingsamri pen alangli le jumesen pen kardom pen ilitum an epethan kang abang, lasi non neli alangliphansi apor pi-iklo. Karbi Anglong arat ko-an sitame APHLC aphan le joklo. Aphansi pini dak Langpher along APHLC atum a-meeting dolo, ladak BJP pen, ake-ong ke BJP pen lo, lapen Congress, lapen ASDC pen. Dak pini bang don 103 atum APHLC along nangjoin dunlo pini. Lapen kadokave atum ta APHLC aphan pehai hetik ke ilitum elongri lapen ekhei ta chepejok un-elo, lapusi APHLC aphan pehai lap nang pusi kadokave ta aning isipet pensi non kachesonglo. Langpher angkal men bang ko-an a-vote longponji sir? Langpher ko-an lone kedo, nelitum 90% kelongji. Tak aron ri pen kedo atum, di, aron ri pen keche atum kedo atum, lathu ke netum, la aron ateng pen, Sixth Schedule aron ateng pen tharli lapo pusi netum chechaklo lathu ke. EM, Amarsing Tisso, MP, kadokave ta, MLA atum ta, alangliphan phere thuronglo Munna Chauhan aphan. Athema alanglitum aron pen le keklem kalidet ke di. Alanglitum aron pen le election ta kehai kali. Latum lake kedamtang atum an. Lapusi alanglitum phere thuronglo. Adet kacherai lapen akhei kacherai akaphere atumlo lake. Lasi Munna Chauhan aphan ta arrest ta haihedet. Lake netum condemn lo lake. Nelitum hailote netum arrest ji lake. Karbi Anglong pen lapen West Karbi Anglong pen Dima Hasao longri kethom pen APHLC pen MP election ko-an a-vote pensi haiponji? Netum lakh pho bak netum. Kali sir, la Welson Tisso lamvoi kipi abang he. Lake neli theklongle la, le Welson Tisso ke. Welson Tisso ke alamvoi pisi ne alangli komatlo ne aphan ta rit det pu bo alangli. Jail ta dolo pu bo. Lasi, lason amonit aphan ke netum lamvoi kidunji ta ale ave bo. Tangte alangliphan ke Karbi Recho pen me ingsai ponpedet. Aso se Karbi Recho pen ingsai ponpedet. Karbi Recho abang jok ta ingsai thuthe alangphan ke. Seta labang ke chingki alam avelo, labang neli matha.